Акоманда штаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара иалагаанӡа аруааи Гәдоуҭа араион анапхгареи ашәҭқәа шьҭарҵеит Нестор Лакоба ибаҟа амҵан. Хәажәкыра 4 Аԥсны Асовет мчра ашьақәгылара иамшуп. Убри азоуп аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара иалагаанӡа уи иалахәыз изыргәаладыршәаз Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба идунеи аниԥсахыз амши Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь иира мши. 1921 шықәса азыҳәан Аԥсны Асовет мчра ашьақәыргылара Нестор Лакоба иҩызцәа, иара, ҳаԥсуа жәлар, ажәлар рацәа абри еидгыланы ахақәиҭра ҳзаазгаз иахьа иҳалагылан, убри инаҷыданы иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада актәи Владислав Григори-иԥа адунеи аниԥсах амши аҩбатәи ахада Сергеи Васил-иԥа имшира иазкны иҟоу абарҭ реиԥш иҟоу ирывагылан абра еибашьуаз, иахьа иҳавагылан ҳҩызцәа зегьы ҳаизара ҳалагаанӡа иаҳгәалаҳшәоит. Иҭабуп шәҳәа. Арезервистцәа рзы акоманда ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа араионқәа рҟны рымҩаԥгара хықәкыс иамоуп ареспублика атерриториатә хыччара арӷәӷәара. Избанзар, Украинатәи ахҭысқәа рхы иархәаны Қырҭтәыла ар Аԥсны ампыҵахаларазы еибашьра идәықәлар алшоит. Иахьа аԥхьа иргыланы адунеиаҿ имҩаԥысуа ахҭыс, нас, зегьы зызҿлымҳау Украина ихҭоу ахҭыс инақәыршәан, ҳара изаамҭоу аплантә гәаҭарақәеи арҽеирақәеи арезервқәа русқәа гәаҭароуп ҳазҿу, аилыргарақәеи адҵақәа рыҭареи. Иахьа Гәдоуҭеи Гагреи афбатәи абыжьбатәи абригадақәа рҿы иҳамоуп аиԥылара, аиҿцәажәарақәа, акомандирцәа зегьы алахәуп. Шыжәбаз еиԥш, ари ауп зегьы. Абарҭ зегьы ҳаиҿцәажәан иҟоу, иану, ԥсҭазаашьа, рҭагылазаашьа шыҟоу абригадақәа, абаталионқәа, ротақәа, қыҭацыԥхьаӡа еилырганы арылацәажәара. Аизараҿы ажәахәқәа ҟарҵеит Аԥсны атәылахьчара аминистрра аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Дара арезервистцәа иреилдыркааит еиҳа ахыхьчара арӷәӷәара аҭахны иахьыҟоу аҭыԥқәа рҿы иҟарҵаша. Ашәарҭа ҟалар убасгьы адҵа ҷыдақәа рынагӡара иалагоит Аԥсны амчратә усбарҭақәа русзуҩцәа. Дара рхаҭарнакцәа акоманда штаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара иалахәын. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.